Kam bi kura tat nai. Moikhan la kam bishi slow ase. Hoile bi ki pare para tak bi kuribo. Aji bishi din bishi de. Aji kheti ja ase. Kunba bare age jai ase. Etia moikhan charjon manu ja ase. Etu middle la tu moi la nyopa ase, Shoromo ase, Shining ase. Aji la din bishi gorom hobole ase. China kheti bi boncha na, ta rasta te bishi dukh pa ase moi. Thik pusna olobole ase aji. Aji bishi dukh pabole ase moi la family members khan. Halfway te ja ase de. China kheti bonchibo enia kurina ki ki la kam kuribo, ki ki kam kura la bi sob dikhai dibo. Bishi dukh hobole ase aji. Piche te kheti bonchi kini kini sob dikhai dibo de. Etu pura bamboo ase. Etu thik ta salibo koina katise toh notun. Iman olaise. Ekdum shade bhal ase. Thanda jaga. Ekdum pura bamboo lagai na ase. Bishi khushi ase. Thanda hoina. Bamboo la niche para ja ase. Jaga khan bi bishi sundor ase. Etia up uthi jai jabo. Bishi dukh ase. Aji tu bishi dukh. Up uthi bole ase. China mokai laga rakhia jaga ghor banabole ase. Moi la brother in law moi duijon kunba party ifane jai ase. Ena koi moi jun ifane jai jabo. Moi jun aro ifane jai ase. China jaga bunchi na sob dikhabo. Hai, bishi dukh ase ji. Bishi de jaga bunchi sob dikhabo de. Pura bamboo area ase. Bamboo. Yate bi kheti bunja nai. Yate bamboo kati loi jabo. Brother in law moi jun mokai rakhe la kheti ghor. Eni temporary banabole ase. Papaya bi nai, ekdam bhal dhuri ase. Aro banana khan bi nai ase. Tate bi ase. Ama aro baba ase. Moi la wife la aunty aro uncle ase. Etu ghor ena paka banai ase. Etu mokai rakhibole bana ase. Yate stock kuri rakhibole ase. Harvest kurina, ena kurina olop din rakhina tahan aro maribo. Abar moi video te anise suka kheti laga, jhum cultivation laga. Etu ase, bijon bi lagai nidia toh kuti khan bi sob harvest kuribo time hoise. Etu Kerala la ghas khan ase. Etu pumpkin ena ekdam bhal dhuri ase. Olop kheti la view khan olop dikhai dibo. Etia moikhan mokai olop uthabo, harvest kuribo. Bhat khai loise etia moikhan. Enia uthai na ase mokai khan. Etu kuchu la ghas gahori dana bukhi jabole ase. Pineapple kati ase ama para. Pumpkin ase etu. Etia etu mokai khan ase. Etia mokai harvest kuribo, uthai lobo. Mokai chini ase taikhan. Sai sabo kina kina chini ase. Mokai rakhibo la jaga tu banai loise, ena kurina olop mokai chinibo, ena kurina jai jabo. Tahan tinjon mokai chini ase, tate tai para kati di ase. Oh, to. Etu tu bosti la view ase. Aru etu tu Tethio village. Aru etu tu Sambur ase. Sambur village ase. Etu Tethio village tu moi la maiki la native village ase. Kheti ghor ase etu. Papaya la ghas ase. Ajikali mokai harvest kura la time ase ta. Etia olop mokai chini sabo. Etu khan chutu chutu lagai na rakhi toh. Etu khan kholar la ghas ase. Etu khan kholar ase. Bishi lagai na ase. Mokai bi tahan ena cutting kuri dise. Kholar la ghas thaka karne chutu chutu uthi thaki ase etu karne. Bosta dhuri napai nai moi la family members khan. Hodai ekta content ana bi thik nai, etu karne aji tu mokai chini la content anibo koina etia etu chini ase, chinibole ase. Kam bi kura tat nai. Moi la kam bishi slow ase. Hoile bi ki pare para tak bi kuribo. Enia mokai harvest kuri ase. Bishi dukh ase, hoile bi bishi enjoy ase de aji la din. Morning te bishi gorom thakise. Etia sam te olop, mosom bi olop kiba nishina hoi jai ase. Bishi de aro moikhan jai na pukhi jai na tate laga la, ena apuni ghor phane jala bi sob piche te dikhai dibo. Bishi hari busy te kam kuri ase. Moi etia pukhi jai na unload kuribo. Loi jao, eba laga la bosta dibi de. Enia dikhai de. Enia lagai na uthai. Eman aina maize harvest kuri ase. Ami toh pukhi ni kheti kore boncha wala kuri ase. Chini bole eman najane. Etia uthai sabo pare ase mane, ai, bishi pare ase. Hey. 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 Yate jama kuri ase. Aji morning tu ain banai luise jama kuribole. Phikabo. Hai. Etu khan tu ena rakhia khan tu etu khan tu bichon ase koi ase. Aro etu ena nathaka khan tu etu khan tu bichon nohoi. Etu khan maribo, mari kena Dimapur phane supply pathabo la ase. Piche te aro kina kina ase. Aro ghor jala bi piche te aro sob dikhai dibo de. Ena eman jama kuri loise. Mokai chini lua piche enka jui lagai de, sapha kuribole karne jui lagai dina ase, etu khan sob chuli jai jabo. Mosam olop thik nai, baris olop giri ase. Smoke pork meat ase, chilli powder khan ki ki mix kuri pakai la ase. Bosti bosti khalo bi ekdum alag alag pakai dish khan bi. Tahan la side tu ena pakai na khai, chilli powder khan moikhan tu eni simple pakai na khai. Etu pumpkin la sabji ase. Nai, ena lagai na ase. Yate bhat khabole etia thali laga ase. Moi la family members khan apna khan bi etu sabji sai na jodi khushi paise koile comments kuri dibi. Etu moi la brother in law ase. Nagamese bi. Dialogue ekta mari ase, etu huni sabo. Mokai lagabole bana rakhi tu manu age jatra kuri loise. Lobi, lobi. Thamathan lobi. Oise. Etia Samu ja ase. Ifane side te jan chini ase tai khan. Olop bole ghor jai jabo. Papaya ghas khan dikhai dibo. Ghas bi eman khata ase hoile bi. Ena kuti bhal dangor dhuri ase. Eman chutu hoile bi khata jat na ki ase najane. Eman khata khata. Ghas bi bishi khata ase. Hoile bi ena bhal dhuri ase. Etu la ekdam shock ase. Ekdam wonderful ase. Eman chutu ghas, eman bishi dhura tu. Bishi mitha ase ifan la papaya. Dangor jat. Dangor jat ase. Etia moi toh uthai na ani jama kuri wala kura ase. Takhan chinibo, moi uthai jama kuri wala kura ase. Etu sob moi para uthala nohoi. Etu sob moi para uthala nohoi. Phorta wale hoi ja ase. Aji toh upai nai. Pukhi wala kuri ase moi toh. Chini wale tana smart nai. Tai khan nishina. Pukhi bi eman smart nai hoile bi ni. Modot kuri thaki ase. Moi la brother in law khan la ase toh. Hi, moi la family members khan. Samu ja ase. Etia toh moikhan olop chinile jai jabo ghor te. Bishi dukh ase. Hoile tahan toh kam kuribole bi bishi smart ase, active ase. Ami toh tahan nishina toh napunche. Olop bachi na ase, yate niche te bi. Etu khan chini lobo, ena kurina jai jabo. Hai, sa, sa. Etia toh ghor ja ase. Ena mokai bukhi ase. Unje car rasta bonchai dibo. Ena kurina gari para jai jabo. Etia toh nami ja ase. Ena bukhi ase moi bi. Eman kholar ase. Hey. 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 Ghor te ja ase etia. Morning bi log paise de, etu showroom ase. Bhal manu ase de, tai bi bia manu nai, bishi bhal chokra ase. Sob te bi adjust la manu ase. Gari ahina ase. Etia moikhan gari para jai jabo. Saman arrange kuri ase etia. Sura manu la truck ase naki etu tu? Oh, moikhan jabole laga ase. Yate para etia jabo moikhan. Etu moi la brother in law la gari ase. Moi la family members khan, aji la vlog tu mane kuribo aro next vlog tu kuribo. Thanks for watching my video.